Tab GT 4x492 F70 warna blue black metallic, sebagian besar masih original cat, stiker-stiker original, ban 30, velg racing, chassis mulus, interior original semua, stiker-stiker masih original, door trim original, dashboard masih utuh, panel-panel indikator jalan semua, suara mesin masih halus, 4x4 semua aktif, jok masih bagus, bludrunya masih kain, bludrunya masih original, karpet juga masih bagus, plafon juga masih bersih. Mesin sehat, tidak ngobos, suara mesin masih sangat renyah. Kalipat masih aktif terpasang as depannya. Surat-surat lengkap, pajak baru bulan 12 sampai tahun 2020, plat L asli. Cocok dipakai harian, naikan masih sangat enak, AC dingin, irit, mesin sehat, 4x4 semua masih normal, transmisi juga tidak ada dengung. Silakan yang berminat hubungi Jeep Club Surabaya. Terima kasih.